Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu dan sehat selalu untuk kita semua. Di video ini saya akan menceritakan seseorang yang barusan mengabari saya bahwa sakit dadanya, nyeri dadanya ketika batuk dan susah bernafas membaik setelah mengikuti terapi Reiki. Nah, ini seseorang mengalami sinusitis ya. Gangguan dari saluran pernafasan. Sering bersin, kemudian nafasnya sesak. Ada yang menyebut bronkitis atau pneumonia. Nah, gejalanya adalah saat nafas sesak, batuk, sakit, kemudian lemah, lesu, mual, gampang diare. Nah, ini mirip seperti orang yang menceritakan kepada saya. Dan setelah mengikuti terapi Reiki, membaik, sakit di dadanya sudah berkurang. Dan saya sarankan untuk melanjutkan kembali. Anda bisa lihat di website terapireiki.com untuk mengikutinya. Dan terapinya cukup dengan air yang Anda minum dan kami transfer energi sehingga menyembuhkan penyakit Anda. Karena transfer energi ini saya dan tim Asosiasi Reiki Indonesia meniatkan untuk kesembuhan penyakit seseorang. Tentunya kepada orang yang diniatkan. Ada data yang masuk nanti di data nama, kemudian tempat tanggal lahir, kemudian tinggalnya di kota mana, keluhannya apa. Setelah itu kami lakukan atunemen, penyembuhan jarak jauh, Anda siapkan air, dan insya Allah atas izin Allah penyakit Anda sembuh secara alami. Silakan kalau mau ikut. Semoga kita semua sehat dan bahagia selalu. Terima kasih. Salam rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.